des chênes au-dessus de la tête. Il faut qu'ils aient de la pierre, de l'intimité quand même, donc des myrtes, des arbousiers. Pour moi, il y a beaucoup de beaux emplacements dans le camping. Voilà, même les cocktails, par exemple, plutôt que de faire un mojito, on met de la népita, donc c'est des herbes qui poussent localement. On a fait pas mal de cocktails avec la clémentine, mais on essaie chaque fois d'apporter un produit bio, un produit local, qui, quand ils consomment, ils se sentent un peu plus près de nous, hein, de la Corse. On avance donc un tourisme humain, tranquille, respectueux de la nature et des autres, des gens du village, etc.